Silai twiwi choba khlainairokni haste haphang bai agreement khlaijak manthairok rijak tei rang rwui manya phano haphang thai rikha ATTF tei NLFT rokno 300 kani thai. Yapharjakni bisingo kubun bosongrokni bumung khlaijakha, yapharjak kha tei sabo phal. Tabuk cheri naituklai tongo o thaiono hopung sapung. Mwrwk laijak saltham romwi mwrwkjak ATTF NLFT bodolrok Burjung Nogor Nipu Company ganao. Choyawi naitongdi Nokbar News ni mangpili o. Allotment borokno rwjak, omo hai hinwi borok samung tang khe tabuk tei khoroksa chini wngkha Bangali bosti rokni kagoj allotment borokno rwjak hinwi salangmani ta. Borok o jaga o ADC ni under o bahai khe borokno allotment rwjak. Chakhoma bo jagani naimung hwnkhe chwng sanani muchungma khai wng jaga o je tamnai je oro wngkha khai tongnai agency khai tongnai dalal khai jaga phalnai rok borokno. Koi mo nainai tabuk mo pura o je elaka je khali jaga mo bo borok khali tong. বুঝকে দে? এটা তুমি শোনো, এখানে যাদেরকে, এটা তো সিটি এডিসি এলাকা, এখানে তো বাইরে কেউ জায়গা কিনতে গেলে তোমার এটা ডিএম এর পারমিশন লাগবে এবং এটা তো নোম্যান্স এলাকা। এই জমিটা আগে পূর্বে কার ছিল, বিক্রি করার আগে কার ছিল, এগুলি তো তুমি নোট করবে। হ্যাঁ। এগুলো তো আমরা একটু লিখতে লাগবো। ঠিক আছে। তো তারপরে এর আগে পরে কিভাবে বিক্রি হইলো, এর আগে কার নামে ছিল জমি, আগেরটা, আগের অ্যালটমেন্টটা কার ছিল? অ্যালটমেন্টটা কার ছিল, এগুলি তো আমরা বা যদি বিক্রি হয় তার অ্যালটমেন্ট পারমিশনটা কই? কই আছে কি না, এটা তো টিপিএডিসি এলাকা, এটা তো আমরা এটা দেখতে লাগবো। এটা তার এনওসি নেওয়া হয়, কাছে আসলে আমি বলছি করতে তার এনওসি নাই, এগুলি। আর এই চাকমা পরিবার, বাঙালি পরিবার কয়টা আছে? বাঙালি পরিবার। বস, তখন তো আমি এটা কিছু জায়গাতে দেখে যাইতে লাগবো, তারপর আমার তো উপর মহলে লিখতে লাগবো, হ্যাঁ, দেন অ্যালটমেন্ট কমিটির চেয়ারম্যান হিসেবে আমি এডিসিকেও জানাইতে লাগবো এইগুলি। তো যাই আছে, কিন্তু তোমরা এখানে যা ইয়ে করো ভাই, তোমরা কোন, হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, এটা কন্ট্রোভার্সি একটা হবে কি এখানে, ওইটা তো, এখানে তো no man's land, যার নামে জমিটা ছিল, তার তো এখানে কোনো একটা ঘর নেই, তার কোনো চা বাগিচা নাই এখানে। ওইটা তো এমনি পড়ে আছে। যাদের জমির মালিক ছিল, তাদের তো ইতিমধ্যে রাবার টাবার সব কিছু তারা করে ফেলেছে। এখানে যদি এখন যদি বুর্জং নগরে যদি বলে এখানে চাকমার জমি, তো চাকমাটা কে কার কাছ থেকে কিনছে, এটাও তো একটু বাইর করতে লাগবো, আমাদেরকে জানতে লাগবো। এটা যদি কেউ কমপ্লেন করে কিভাবে বাড়িছে, আমরা বলতে পারবো। কেউ যদি কমপ্লেন করে, এই জায়গা কি করে ট্রান্সফার হয়েছে, হস্তান্তর হয়েছে, এগুলি নিয়ে আমরা এনকোয়ারি করতেই পারি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে, এটা তো কমপ্লেন আমরা অবশ্যই করবো, স্যার। হ্যাঁ, এটা, এটা। But we didn't receive such complaint, sir, till now. হ্যাঁ। তারপরে শুনেন, আরেকটা কথা হচ্ছে কি, তারা তো যেহেতু এখানে ওই চুক্তি, শান্তি চুক্তি, আমি কালকে যে পড়ছি রাত্রে, ওটা শান্তি চুক্তির 20-এ একটা স্পষ্ট লেখা আছে, পয়েন্ট 20-তে লেখা আছে স্পষ্ট, আপনি পড়ছেন কিনা জানি না। ওটা সরকারিভাবে তাদেরকে কমিটমেন্ট করা আছে ওখানে জমি দেওয়ার জন্য, অ্যালটমেন্ট। সরকার তো বলতে লাগবে, স্যার, আমাদের, না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। So, government will send a proposal, মানে, send a letter to administration, citing a proper instruction. হ্যাঁ, হ্যাঁ। Then, sir, will identify land for them. হ্যাঁ, হ্যাঁ। না, না, responsibility of the government and department, sir, মানে, administration to find land. It is not that they will occupy some land forcefully. না, এখানে ফোর্সফুলি না, তারা এখানে It is peacefully. এটা পিসফুলি এবং এটা, শুনেন, এখানে তো জমিটা তো খালি অনেক দিন পড়ে আছে এখানে। ওই টিম ম্যাপে দেখবে যে এখানে কোন কোন প্লটগুলি খাস। না, তারপরে তারা এই খাস আইডেন্টিফাই করে প্লটগুলি, শোনেন, ওই আপনি প্লটগুলি ফিজিক্যালি গিয়ে দেখবে কি অবস্থা। আপনি তো জিরানিয়াতে ছিলেন, জিরানিয়াতে ছিলেন না আপনি? আমি জিরানিয়াতে তো দিচ্ছি না, খাস তাদেরকে দিচ্ছি আমি। না, আমি আপনাকে বলি, জিরানিয়াতে ললিত বাজারের আগে ওই বুড়াখা যাওয়ার রাস্তাতে নেতা এখানে আছে না, এটা প্রসেস করতে হবে। এখন এভাবে করলে তো এখানে ইয়ে করলে তো এটা আমরা তো সংঘর্ষে যাইতে পারবো না। আপনি যদি বলেন এখানে সংঘর্ষে, আপনি যদি সংঘর্ষে, তাদের সঙ্গে সংঘর্ষে যাইতে চান, এটা আপনার ব্যাপার। আমি এখানে দেখে যাব, আমার রিপোর্টটা আমি দিয়ে দেবো, আমি মিনিস্টারকে লিখে দেবো, সিএমকে লিখে দেবো, আর দিল্লিতে পাঠিয়ে দেবো। আমি পাঠিয়ে দিব, এটা আমি লিখে দিব, এটা আমি লিখবো এটা। এবং হ্যাঁ, হ্যাঁ, আর তারপরে এর, তারপরে আরেকটা কথা হচ্ছে কি, আমি এটা ইয়ে করব, মানে এখন এটা 11/3 এটা, হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, এটা আমি দেখবো, হ্যাঁ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। Main kok. Ekai oro Chakma rok bai khe jaga pai khe. Obo to tam nainai saboni mungwi tongmani o jaga. Obo to ma nainai na. Ekai oro sudu ek poribar ya, ang joto khor mane kwbangma jingkoni borok oro paijak, kintu borok kagoj khai maya. Khe tabuk to mung koi maya na. Naidi sir, oro tei kaisa kok tongo. Chini obo, chini borok rok oro dokhaldari kisa kisa khai tongo. Tobe dokhol khainai borok ni khai kunu register sabo ma khaiya. Hwnkhe bo tini o jaga o, o pasapachi kunu wanjwi kwrwi, ekmatro Nripendra Colony ni kaisa tongo, obo to onek hakchal. O hakchal ni borok se bo bahai khe oro bising bisingo bo je bisingtwi bo je oro doli khaikha, obono chwng cher naina nangnai. Na, abo bo legal, illegal khai da khaikha, bwtwi khe khaikha, abo to tab cherwi na, tab to committee wngnai. Committee ni madhyome abo tab cherwi naijaknai. Aboni bagwi to norokni pachjon ang moton tongnai. Eke kai tabuk ani land allotment committee abo to chairman na, oro ni ekta part. Eke kai ani bo khoroksa borok tongnai. Bujkhe de? Bo tongnai Ochit Das ani torof theke tongnai allotment committee o. Tarpore government ni torof theke tongnai. Ha, oro ADM tongmano, ha, DCM tongmano. Borok jebo tongnai ta, bujkhe de, ka local tahsildar tongmano. Eka borokno rwi kaisa committee khamani pore totally map naiwi bo bo jaga location, bo bo khas, bo bo bongkok. Eka yango bwskango bo kwbangma jaga tongo, je jaga rok nini tamo hinani bono wngko dokhol khaijak, kintu khas land yango bo tongo. Ekai oro kisu dalal ongsoni borok o khas jaga no phal laikha. Eka kai oro level system kha SDM no pressure create khai tongo je o jaga no kagoj khai ribai di hinwi. Bujkhe de? Bibhinno berma company khuluknani mungwi, bagan khainani mungwi kwbangma jaga oro khas land kwbangma jaga oro forcefully no abo borok dokhol khai tongwi. এখানে কি হইলো কি, বিভিন্ন নামে ওইখানে খাস জমি, যে রাস্তার কিনারে আমরা দেখেছি, সব খাস ল্যান্ড। ওইটা আমি কালকে এখানে লোক